Come fideito. ¿Qué te traía, fideo? Anda que vaya, vaya. Pobrecita mi gorda. Pobrecita, ahora te voy a dar otra cosita más, ¿sí? Pobrecita mi gordita. Después me voy a pasar, ¿sí? Otro, se lo come. Otro conejo. Así parece más allá. Igual que la tuya, ¿eh? ¿Por qué? ¡Uy, la madre! Pero si le queda una pata ya.